Kardom nili uruning tikathak karbeng long news arning sama berta pini langkon ita. Kacolang rempu akoy piponsi bang hini abang pu apan ketheng kechok penlok apran armude. East West Khasi Hills District Mayrang adung along phomta arni inut ningkan krener kep arta anim sopi apan bang hini abang pu atum kateng kheng pen anim sopi abang kehang kasarlang juno dak ajok adung arai amuni datum bang hini abang pu apan chekom petsi nep cheksi bang hini abang pu apan kacolang rempu akoy arvak ponsi ketheng kechok kedokok ajok bang hini apanta thengboblu. Pulis saiki pen ke pachini pon ke aning kipung arat atum thorpak pen un an areng ahu kapaso ajok se apran ke dam nanglo ke phovek atum aphan se kelang asai hem along an ponlu sitami rengun edet lupusi berda pachini pon non lapuson alam ki aputhak nilitum pulis saiki atum pen ritarli pon pemi popusi berda pachetak pon. Nem teron arong lapen senar arong tomon charting ke chapen ajok kavi bp areng huki sodun lapen humpli ahem tun kanahogdun lakha ke thomchin thong constituency arlu apar chin thong nem teron arong amikar kamsing milik achor kavi phangchopi lapen asomar bang throksi ahem tun an parta kavi milik piasopu jos hansi kadom phangchopi asomar bangpli nem senar arong amikar sarsing senar ahem tun lapen karlitang sarsing hansi achor kabon milik pi ladon pli ahem tun atum nahogdun Ferangke pen ka humri dam ahut rong sar thepen nangke pachini dun anparta chinthong MSC Avijit Kro Karbi Anglong Autonomous Council la pen Karbi Anglong ke charipon ke the kiding team Karbi Anglong pen prabjin pen hem asar nung anki nang rabvek thapusi choning ripondo chinthong pen Martin Ingleng Karbi Anglong News Tehala Arlo ma do mate kuso nang tet di pohut ma Dakpan jokno me pomedno man sini ni de ni cican de kema nili tom nili bang sudat lon nili chorpe na dam ku ke sarpi phanta sarpi bang ta karja dun ji pulon ke o meng mi thua ning ve a hem ya seng le dun rong no ni dwai churim nang flo dwai churim rong lo sarpi phan bang sutikang bub le ange sarpi phan sutikang bub lo nili tum mang nili chorpen daktor long dam lon ke hap pen ang chwai bang ke nili tum tarwin ang char sik dun lo sarok suding ke bang ta an ke hem nang le lon ke sarpi phan bang nang mang bu hak lo la nili sopo adok wa ma bang se pin so bang se sarpi phan hemar lo baprub lon ke arpong se ki ek dun se sarpi hana patet lo bam dim baprub lu non bang ke ente kiso bang doktor long pon long le lang bo pon long le lang lo la tuwi hala ki lok ki pheng kam prun tek tum hla nili tai bang se kam prun se sap e thur un lo ala sini tum bang ke non nang tum phan ngari bang tum hello nang le tum prabjin pen la koman arleng the tum phan ka chuning ri ponji dum nang rap te arleng kem ta sap nang rap chet puson te pulo sarpi sudat muti isung hut ke phut ke nang rap dun puson te pulo tante la mangso hem kiru long ko pipilo kana hok don ke kule pukok ler adlut we kisan no jad hor mun dak se du adl non ta pelang room nim se du thailo kema room nim se la hai pre tig long lo la hai hor mun ta dar lo sen mang do adlang ke pine katli ya tha ka chudang katli ya tan dak se du thailo so khai hoi ke so huyat ke ba ve dak ke bi ke dak hem pi bang se bi la sa sar pi bang ke me chu pan nep dam igi lam he aman mi pan nep ni plan nge ko son hala mi pan nep dam hudo bang an hem ngi ru dunang den tek tek yo ma ha bap rub lo yo pu pan ela sumar bang dak hem pi dim du ikok li selo beta sumar hiyat tu Assam Governor pen Assam along Longpli Lok Sabha constituency aphan vote ke jok ji aphan public holiday ke pangdak pon notification atenke bangso holiday lake Guwahati Kokrajhar ST Dhubri lapen Borpeta henlo government non-government office pen chenglo business education institution commercial establishment bank industries hei hui anta la Longpli Lok Sabha constituency arlo public holiday under the NI Act 1881 atenke niphai troxy arnike inkir ponchek
Towe haju baji hini apor malom Borgao teron arong amikar durong rong pi lapen karing teron pi ahem michodet. Nijang Karbiang long duar amla constituency ke parlo Borgao teron arong amikar durong rong pi lapen karing teron pi ahem kupi koson penluni michodet. Alang litum pen therang ke atheng nunang ke pachini don atengki towe haju por phai hini apor malom tomon arwi lapen siningkang der parpik pen ajok kupi koson penluni karen ami ke karduk pen ajok nilitum ahem menang chopi detlo nilitum abangke phelang ahem anathusi meke jang bonta halapu ting ahem anathu abangke nilisupi atumsi kedo bonta nilisupi atum abangke amithang ahem kachi damjui ajok halapu ting ahem abangke sangabang abidetlo lasi towe abangke kopi koson penluni karen ami ke karduk pen ajok nilitum ahem ke menang chopi detlo Laso ajok nilitum sok sang pen chenglok peri documents do anta lapen longle pata tangka sitami suri thongkep an na hok ponlu lasi manpeng ke do ke theki ding mate duar amla local em Prabhat Chandra taro lapen Karbi Anglong Autarmahas Council sayam Dr. Tuliram Ronghang nangra vek thapusi alang lituma phan choning riponlu amri pen hemari bongrung Karbi Anglong News nitum hemke karen sorde da chudelo sok avalo sang avalo jaruta ekton jaruta safalo sokta montrok sineke sok chudelo sangta bosa prichudetlo ange tangata susongke bha avdelo misek dulo palong tabelo sob arna tabelo gudrex tabelo ave pino sob hormta ave pino kasu harlong ave pino tingrang la sek ludlo ante ko anapor bagdupola mike chu apor ke chukela 2 baji lo 2 baji apor tuwe tang tipi nake karen se ke short se kardut apong lo babon lo amani tumang ke pu hempi du ko mat si thekang dar lo jo mek bur pot thekang dar lo ama mek bur prang lo bo se tumonor re pot la se herai ke klu tin ko bus kang bo pru ma bisi lo te hang ke ting herai kong wang dar se ke tin angke honang tet lo ambi tur dang lo bo u ke ta ang lo bo lo ke ta ang ai lo hemi chu e lo yo karen ke short lo ko pipi rita ave pin lo dokumen homda ave pin lo dokumen ID ka sob gutte pota sota ave pin lo chulu lo pin lo ya ta pita belong tung long le pin lo pe ri ta velo kasu halong tam velo ya ta pita belong thopor noni tung ring se tot krok lo la se ni hin pe chung ri pon ke la se la sar to na alang lo aga the tum hin da chung ni lo sem em tum phanta la se ni tum phanang rap cha ni pene ating arang ating pene ban mak nang rap nang po hem le de lo pot pen ni tum ke chuta chulong de lo jino de lo pe velo ri velo la go busta ni tum phan nang rap nai ban sar to la se la matero phan ni la se chunu ri lo la se ni phan nang rap cha ni lo nang rap nai ni non do di mi tha de mi lo pe velo ri velo sok velo sang velo thamba ka pe velo ting vi rang velo ase ni phan hem ta nang rap nang po pe ri da le te ni tu phan nang rap nang po ke chu yo nam mo ta nang rap nang ni upai ve del lo pu yela Dolamara Ranch East Division ke parlo Bagori Subbit Forest Office along staff Kaduri Lakhain kor trok duar Bagori misi constituency ke parlo Bagori Subbit Forest Office along staff Kaduri aputhak pherang ke atum kahumri dam ahut James Cram sapen staff Kaduri aputhak pherang ke athengnu damthi paklang pon tangti alang li pen kaning che pon alam thile arjuponik sine Nilimen ke James Tamsa, nili ledak bangke Dolamara Ranch under Bagori Subbit lo. Sedang itu kaduri media ke dipipen ke bang media bitung kan kata mening celo, nili tum kan kahumri pen aja. Pasti alam thi bangke lah lo, dang itu media thengno sambil cetan lo. Dang itu tak me kaduri dak thek long lo, bordara along National Highway 37 ang adung masih office ke dolo. Si nilitum aku su adong we bangke doan same nilitum ke ini klaim jike dami bangke ranks kado we pen instruction men nilitum ta klaim dun bom lo la pen sia kisung bangke lah lo nilitum long prai bangke staff kado we kabi la pen kaduri apu thak bangke nilitum kisung sabso tambi nilitum kurang bom lo song si nilitum ranks same hiloving dak pen kacirap itu bangke ke bangji ke jamji same hiloving nilitik ah hai kisung dan dalam itu kadang kami sampai
orang nong nang pakai pali on sini ni kene Mr. Bangkon untuk him tu Mr. Bang ke bang ini bet kemarin lu tapi ni dia jadi lu